Mateo kapitulu akuĩ 24. Oco Yesu wa tunda vonembele yu wa kala loku enda, kuenje olondonge viaye vieya kokuaye ha viu lekisa olonjo vionembele. Puãi eye wa va kumbulula hati, Ko lete ovina evi viosi? Mopia lene siti, Ocili, kulo ka ku siala ewe kilu liewe likuavo ka li tunguluka. Kuenje eci a tumala komunda yOlivera, olondonge vieya kokuaye kulika viti, Tu sapuile, eteke lipi ovina evi vi lingiwa? Ondimbukiso yoku tukuluka kuove ye? Londimbukiso yesulilo lioluali ye? Kuenje Yesu wa kumbulula hati, Lunguki, sanga umue u kemba, momo valua veya londuko yange oku popia vati, Ndu Kristu, kuenje va kemba valua. Vu laika oku yeva ovita lolohati viovita. Lunguki, ko ka yokoki, momo ovina evi vi lingiwa, puãi eci esuliloko handi. Momo ofeka yi katukila ofeka, lusoma u katukila usoma, kuenje ku kala onjala lovilemawe kuiñi kuiñi. Puãi ovina evi efetikilo ño liolongembia. Noke vo pakuili kohali kuenje vo wipayi. Vu suvukilua onduko yange lolofeka viosi. Oco valua va konyoha, va lipakula loku lisuvuka. Ku katuka ovaprofeto vesanda valua kuenje va konyuisa valua. Kuenje omo evĩho lilua, oco ocisola comanu valua ci pola. Puãi u o pandakaisa toke kesulilo, eye o popeliwa. Kuenje ondaka eyi yiwa yusoma yi kundilua kuõha koluali, ha yi lingi uvangi kolofeka viosi, oco esulilo liya noke. Oco eci vu mõla ocinyuañi cevĩho, cina ca tukuiwa luprofeto Daniele, okuti ci tãi vocitumãlo ci kola, u o tanga a ci limbuke, oco ava kasi vo Yudea va tilile kolomunda. Lu o kasi kilu lionjo ka ka loke hopi ovina vi kasi vonjo. U o kasi vepia ka ka tiukile ha kopa ocilisikilĩlo caye. Oku sokolola ava va kasilili muiñi lava va kasi loku nyamisa oloneke viaco ci linga ohenda. Likutilili okuti okutila kuaco kuene ka kuiya koloneke viombambi pamue kesambata, momo koloneke viaco ku kala ohali yalua. Yimue ya linga ndoyo ka ya leya tunde kefetikilo lioluali toke cilo, kuenje ka yiya vali. Kuenje nda oloneke viaco ka via tepuluilue, nda lomue omunu o popeliwa, puãi oloneke viaco via tepuluilua ava va nõliwa. Oco nda umue o popia lene hati, Vanji, Kristu yu pamue yo, ko ka ci koleli. Momo ku katuka va Kristu vesanda lovaprofeto vesanda, kuenje va lekisa ovilimbu vinene lovikomo okuti nda ci tava va lueyisa vonjila ndaño vava va nõliwa. Tali, ndo ci sapuili osimbu ka ceyile. Oco, nda va popia lene vati, Tali, o kasi vekalasoko, ko ka tundi. Pamue vati, Tali, o kasi volohondo viovokati, ko ka ci koleli. Momo ndeci ociliakulo ci tunda kutundilo, kuenje cenda toke kutakelo, haico kuiya oku tukuluka kua Mõlomanu. Oko kuli ocife, haiko ku liongoluila olohokohoko. Ndopo, kovaso yohali yoloneke viaco, ekumbi li vumbula, kuenje osãi ka yeci owui wayo. Olombungululu vi loluka kilu, lovonene o kilu a sengiwa. Noke ondimbukiso ya Mõlomanu yi tukuluka kilu, kuenje apata osi o kilu lieve a lila. Va mõla Mõlomanu yu iyilila valende o kilu lunene lulamba walua. O tuma ovangelo vaye londaka yalua yolumbeta, kuenje vongolola ava vaye va nõliwa tunde kolofeka vikuãla, tunde kesulilo lilu toke kesulilo likuavo. Lilongisi ocipama kukuyu. Nda ocanja cawo ci tomba ha ci yovi, wucica okuti onjovo yili ocipepi. Haico wene. Eci vu mola ovina evi viosi, kũlĩhi okuti Mõlomanu o kasi ocipepi, pivelo muẽle. Mopia lene siti, ocili, ocitumbulukila cilo ka ci pui te ovina evi viosi vi lingiwa. Ilu losi vi takata, puãi olondaka viange ka vi takata. Puãi eteke liaco lola yaco lomue wa yi kũlĩha, ndaño ovangelo vokilu, ndaño omõla, te Isia lika. Ndeci ca kaile koloneke via Noha, haico ci kala eci Mõlomanu a tukuluka. Momo koloneke viaco, osimbu etande ka lieyile, omanu va kala loku lia kuenda oku nyua, oku kuela loku kueliwa, toke keteke Noha a iñila vocimbaluku. Puãi ka va limbukile cimue toke eci etande lieya kuenje lia va nyõla vosi. Haico ciya ketukuluko lia Mõlomanu. Alu Nda wa lavuluile kuenje nda ka tavele okuti ocimunu ci tuiyila onjo yaye, oco liangiliyi, momo Mõlomanu iya owola ka wa simĩli. Helie ukuenje wa kolelua haeye wa lunguka okuti cime caye wo kundika vakuanjo yaye vosi oku va ĩha ĩha okulia kuavo kotembo ya tukuiwa? Ukuenje waco wa sumũlũha nda cime caye eci eya u sanga oku linga ndeci a kundikiwa. Mopia lene siti, ocili, u kundika cosi a kuete. Puãi, nda ukuenje waco ka sungulukile kuenje o likunda lutima waye hati, cime cange keya ndopo, kuenje o fetika oku tipula akuenje vakuavo loku lia kuenda oku nyuila kumue loloholua, cime cukuenje waco iya eteke ukuenje ko lavoka, lekumbi ka kũlĩhĩle. Oco cime caye u yambula kuenje u kapa kumue la vakuambambe. Oko omanu va lila loku likeleketa ovayo.